И всем привет, вы на канале Эмер Краш. И сегодня я буду проходить игру в Roblox, которая называется Башня Тунг-Тунг-Тунг. Это, если что, из итальянских мемов. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian. Так, проходим. Нормально. Осталось 20 секунд до сахур. Если что, вот это вот укрытие. Надо спрятаться вот сейчас. Уже время спрятаться. Прячемся. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian. Эй, Seremnya. Тум-тумы, вы где? Все. О, у меня хорошее зрение, я увидел сразу здесь лестницу. Лазеры девчонок не помешают никогда. Так. Быстрее в укрытие. Есть укрытие где-то. Во, Anomali ура, mengerikan ура. yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali Это dan что, tidak nyaut, тун-тун-тун? maka Есть. makhluk ini datang di rumah Это kalian. Seremnya. Погнали. Так. Аккуратно, быстрее. Прыгаем. Все, есть. Сейф. Еще много осталось. Надеюсь, мы это все пройдем. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian. Seremnya. Все, поехали. Так. Ну, сюда, что ли? О, все. Ух. Вон они уже Anomali mengerikan приготовились. yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian. Вот этот вот. Seremnya. Погнали. Так. Это быстрее. Девочка, что ли, упала? Ты реально? Она реально упала. Что? Да такого не может быть. Anomali Нет. mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 Уже kali много так dan tidak красиво. nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian. Seremnya. Как будто чуть-чуть осталось. Ну, не упал. Ну, ничего страшного. Сейчас быстро пройдем. Надеюсь. Быстрее. Так. Все. Дошли до моего уровня, где я был. Все нормально, вот.
Опа. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan Так, tidak nyaut, тун-тун. maka makhluk ini datang di rumah kalian. Hi, seremnya. Ага, вот так, вот так. Погнали. Ага, ага. Паркурим нормально. Все, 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 сейф. Вот мы уже сколько прошли. Нормально. О, чуть-чуть осталось почти. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 Чуть-чуть. kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian. Ладно, Hi, пошли в Never. seremnya. Мир Краш. Нет, нет. Ладно. Подписчики. Я пройду для вас эти обе. Надеюсь, что я пройду его. Я все 100% хочу пройти. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ignition. Да ну. Вот такого не бывает. Видишь, что сейчас пройти. Anomali Opa. mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang So, yang dipanggil so. sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian. А мне надо только наверх. Seremnya. Погнали. Так. Вот так, вот так. Так. Есть, есть. Проходим. Все, укрытие. Там уже чуть-чуть почти осталось. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian. Hi, seremnya. Так, девочка, за мной, если не хочешь потеряться. Я уже запомнил весь выход. Вот так. Все, мы в укрытие. Девочка не может прийти в лабиринт. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian. Hi, seremnya. Проходим. Давай, давай аккуратно. Tung sahur. Так. Да блин. Все. Я прошел. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang Это dipanggil обед. sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di саур. rumah kalian. Hi, seremnya. Так, надо аккуратно. Я чуть не умерел. Все. Tung. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada Dia. sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil Tung, sahur tung, 3 kali tung, dan sahur. tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian. Hi, seremnya. Нормально. Ничего не делаю. Все нормально, все нормально.
Главное просто потерпеть. Tung sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 tung. Опа, я успел. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian. Ты к нам подходишь. Hi, seremnya. Все. Tung tung tung. Тум-тум. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah Они меня kalian. не догонят. Hi, seremnya. Так, быстрее, чел. Просто. А чё? Что? Здесь? Да ну. Нё! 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 Такого не может быть. Tung sahur. Tung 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 tung. Это что? Tung tung tung. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali О, dan что за tidak бургер nyaut, потопил? maka makhluk Давайте voce sbugliò. попробуем. Si chiamava Patapimmo, che strano, e parlava italiano. А, нормально. Il mio cappello è pieno di sli. Patapim. Il mio cappello è pieno di... Так, Patapim. Il mio cappello è pieno di sli. Nel bosco fitto e ладно, misterioso. так мы пришли играть. Тум-тум, Саур или вот это. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, tung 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 sahur. hi, seremnya. Ладно, на этом наше видео будет заканчиваться. Ставьте все вы лайки, все вы подписывайтесь. Всем пока!